Au lecteur, la sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps. Et nous alimentons nos aimables remords comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont là. Nous nous faisons payer grassement nos aveux et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux, croyant par de vils pleurs laver toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan Trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté. Et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Aux objets répugnants, nous trouvons des appâts. Chaque jour, vers l'enfer, nous descendons d'un pas, sans horreur, à travers des ténèbres qui puent. Ainsi qu'un débauché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin, nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort comme une vieille orange. Serrés, fourmillant comme un million d'helminthes, dans nos cerveaux ribote un peuple de démons, et quand nous respirons la mort dans nos poumons, descend fleuve invisible avec de sourdes plaintes. Si le viol, le poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants desseins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, n'est pas assez hardie. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampants, dans la ménagerie infâme de nos vices, il en est un plus laid, plus méchant, plus immonde. Quoiqu'il ne pousse ni grand geste ni grand cri, il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement avalerait le monde. C'est l'ennui. L'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son houka. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat. Hypocrite, lecteur, mon semblable, mon frère. L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui n'a guère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées, qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées,
Mon esprit, tu te meus avec agilité, et comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides. Va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui chargent de leur poids l'existence brumeuse, heureux celui qui peut d'une aile vigoureuse s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. Correspondance. La nature est un temple où de vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers. Comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les hautbois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste en mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons, croît et se fortifie. La vie antérieure. J'ai longtemps habité sous de vastes portiques que les soleils marins teignaient de mille feux et que leurs grands piliers, droits et majestueux, rendaient pareil le soir aux grottes basaltiques. Les houles, en roulant les images des cieux, mêlaient d'une façon solennelle et mystique les tout-puissants accords de leur riche musique aux couleurs du couchant reflétées par mes yeux. C'est là que j'ai vécu dans les voluptés calmes, au milieu de l'azur, des vagues, des splendeurs, et des esclaves nus tout imprégnés d'odeurs qui me rafraîchissaient le front avec des palmes et dont l'unique soin était d'approfondir le secret douloureux qui me faisait languir.
l'homme et la mer. Âme libre toujours, tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. La beauté. Je suis belle ou mortelle comme un rêve de pierre, et mon sein, où chacun s'est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je hais le mouvement qui déplace les lignes. Et jamais je ne pleure et jamais je ne ris. Les poètes, devant mes grandes attitudes, que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments, consumeront leurs jours en d'austères études. Car j'ai pour fasciner ces dociles amants de purs miroirs qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux, aux clartés éternelles. La chevelure. Ô toison moutonnant jusque sur l'encolure, ô boucle, ô parfum chargé de nonchaloir, extase, pour peupler ce soir l'alcôve obscure des souvenirs dormant dans cette chevelure, je la veux agiter dans l'air comme un mouchoir. La langoureuse Asie et la brûlante Afrique, tout un monde lointain, absent presque des fins, vit dans tes profondeurs, forêts aromatiques. Comme d'autres esprits voguent sur la musique, le mien, ô mon amour, nage sur ton parfum. J'irai là-bas où l'arbre et l'homme plein de sève se pâment longuement sous l'ardeur des climats, forte trait, se soyez la houle qui m'enlève. Tu contiens, mer d'ébène, un éblouissant rêve, de voiles, de rameurs, de flammes et de mâts, un port retentissant où mon âme peut boire à grand flot le parfum, le son et la couleur, où les vaisseaux glissant dans l'or et dans la moire ouvrent leurs vastes bras pour embrasser la gloire d'un ciel pur où frémit l'éternelle chaleur. Je plongerai ma tête amoureuse d'ivresse dans ce noir océan où l'autre est enfermé. Et mon esprit subtil que le roulis caresse saura vous retrouver, ô féconde paresse, infini bercement du loisir embaumé. Cheveux bleus, pavillons de ténèbres tendues, vous me rendez l'azur du ciel immense et rond. Sur les bords duvetés de vos mèches tordues, je m'enivre ardemment des senteurs confondues de l'huile de coco, du musc et du goudron. Longtemps, toujours, ma main dans ta crinière lourde sèmera le rubis, la perle et le saphir, afin qu'à mon désir tu ne sois jamais sourde.
N'es-tu pas l'oasis où je rêve et la gourde où je hume à longs traits le vin du souvenir? Je t'adore à l'égal de la voûte nocturne. Je t'adore à l'égal de la voûte nocturne. Ô vase de tristesse, ô grande taciturne, et t'aime d'autant plus belle que tu me fuis, et que tu me parais ornement de mes nuits, plus ironiquement accumuler les lieux qui séparent mes bras des immensités bleues. Je m'avance à l'attaque et je grimpe aux assauts, comme après un cadavre un cœur de vermisseau, et je chéris, ô bête implacable et cruelle, jusqu'à cette froideur par où tu m'es plus belle. Tu mettrais l'univers entier dans ta ruelle. Tu mettrais l'univers entier dans ta ruelle. Femme impure, l'ennui rend ton âme cruelle. Pour exercer tes dents à ce jeu singulier, il te faut chaque jour un cœur au râtelier. Tes yeux illuminés ainsi que des boutiques et des ifs flamboyants dans les fêtes publiques usent insolemment d'un pouvoir emprunté sans connaître jamais la loi de leur beauté. Machine aveugle et sourde en cruauté féconde, salutaire instrument buveur du sang du monde, comment n'as-tu pas honte et comment n'as-tu pas devant tous les miroirs vu pâlir tes appas? La grandeur de ce mal où tu te crois savante ne t'a donc jamais fait reculer d'épouvante, quand la nature, grande en ses desseins cachés, de toi se sert, ô femme, ô reine des péchés, de toi, vil animal, pour pétrir un génie. Ô fangeuse grandeur, sublime ignominie. Avec ses vêtements ondoyants et nacrés. Avec ses vêtements ondoyants et nacrés, même quand elle marche, on croirait qu'elle danse. Comme ces longs serpents que les jongleurs sacrés, au bout de leurs bâtons, agitent en cadence. Comme le sable morne et l'azur des déserts, insensibles tous deux à l'humaine souffrance, comme les longs réseaux de la houle des mers, elle se développe avec indifférence. Ses yeux polis sont faits de minéraux charmants, et dans cette nature étrange et symbolique, où l'ange inviolé se mêle au sphinx antique, où tout n'est qu'or, acier, lumière et diamant, resplendit à jamais comme un astre inutile la froide majesté de la femme stérile. Une charogne. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme, ce beau matin d'été si doux. Au détour d'un sentier, une charogne infâme, sur un lit semé de cailloux, les jambes en l'air comme une femme lubrique, brûlante et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture, comme afin de la cuire à point, et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel regardait la carcasse superbe comme une fleur s'épanouir. La puanteur était si forte que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride, d'où sortaient de noirs bataillons de larves qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants haillons. Tout cela descendait, montait comme une vague,
ou s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une étrange musique, comme l'eau courante et le vent, ou le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vent. Les formes s'effaçaient et n'étaient plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir sur la toile oubliée et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection, étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces, après les derniers sacrements, quand vous irez sous l'herbe et les floraisons grasses, moisir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera de baisers que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. De profundis clamavi. J'implore ta pitié, toi l'unique que j'aime, du fond du gouffre obscur où mon cœur est tombé. C'est un univers morne à l'horizon plombé, où nage dans la nuit l'horreur et le blasphème. Un soleil sans chaleur plane au-dessus 6 mois, et les 6 autres mois, la nuit couvre la terre. C'est un pays plus nu que la terre polaire. Ni bêtes, ni ruisseaux, ni verdure, ni bois. Or, il n'est pas d'horreur au monde qui surpasse la froide cruauté de ce soleil de glace et cette immense nuit semblable au vieux chaos. Je jalouse le sort des plus vils animaux qui peuvent se plonger dans un sommeil stupide, tant les chevaux du temps lentement se dévident. Le balcon. Mère des souvenirs, maîtresse, des maîtresses. Ô toi, tous mes plaisirs, ô toi, tous mes devoirs, tu te rappelleras la beauté des caresses, la douceur du foyer et le charme des soirs. Mère des souvenirs, maîtresse des maîtresses. Les soirs illuminés par l'ardeur du charbon, et les soirs au balcon voilés de vapeurs roses. Que ton sein m'était doux, que ton cœur m'était bon. Nous avons dit souvent d'impérissables choses, les soirs illuminés par l'ardeur du charbon. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées, que l'espace est profond, que le cœur est puissant. En me penchant vers toi, reine des adorés, je croyais respirer le parfum de ton sang. Que les soleils sont beaux dans les chaudes soirées. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison.
et mes yeux dans le noir devinaient tes prunelles. Et je buvais ton souffle, ô douceur, ô poison. Et tes pieds s'endormaient dans mes mains fraternelles. La nuit s'épaississait ainsi qu'une cloison. Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses et revis mon passé blotti dans tes genoux. Car à quoi bon chercher tes beautés langoureuses ailleurs quand ton cher corps et quand ton cœur si doux? Je sais l'art d'évoquer les minutes heureuses. Ces serments, ces parfums, ces baisers infinis renaîtront-ils d'un gouffre interdit à nos sondes, comme montent au ciel les soleils rajeunis après s'être lavés au fond des mers profondes? Ô serment, ô parfum, ô baiser infini. Les ténèbres. Dans les caveaux d'insondable tristesse, où le destin m'a déjà relégué, où jamais n'entre un rayon rose et gai, où, seul avec la nuit, maussade hôtesse, je suis comme un peintre qu'un dieu moqueur condamne à peindre, hélas, sur les ténèbres. Où, cuisinier aux appétits funèbres, je fais bouillir et je mange mon cœur. Par instant brille et s'allonge et s'étale un spectre fait de grâce et de splendeur. À sa rêveuse allure orientale, quand il atteint sa totale grandeur, je reconnais ma belle visiteuse. C'est elle, noire et pourtant lumineuse. Réversibilité. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse? La honte, les remords, les sanglots, les ennuis? Et les vagues terreurs de ces affreuses nuits qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse? Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel, quand la vengeance bat son infernal rappel et de nos facultés se fait le capitaine. Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Qui le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés s'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare et remuant les lèvres. Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides? Et la peur de vieillir et ce hideux tourment de lire la secrète horreur du dévouement dans des yeux où longtemps burent nos yeux avides. Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides? Ange plein de bonheur, de joie et de lumière, David mourant aurait demandé la santé aux émanations de ton corps enchanté. Mais de toi je n'implore, ange, que tes prières. Ange plein de bonheur, de joie et de lumière.
Harmonie du soir. Voici venir l'étang où vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le violon frémit comme un cœur qu'on afflige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir. Le ciel est triste et beau comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cœur tendre qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Ton souvenir en moi luit comme un ostensoir. Le chat. Dans ma cervelle se promène, ainsi qu'en son appartement, un beau chat fort, doux et charmant. Quand il miaule, on l'entend à peine, tant son timbre est tendre et discret. Mais que sa voix s'apaise ou gronde, elle est toujours riche et profonde. C'est là son charme et son secret. Cette voix qui perle et qui filtre dans mon fond le plus ténébreux me remplit comme un verre nombreux et me réjouit comme un filtre. Elle endort les plus cruels maux et contient toutes les extases. Pour dire les plus longues phrases, elle n'a pas besoin de mots. Non, il n'est pas d'archet qui morde sur mon cœur parfait instrument et fasse plus royalement chanter sa plus vibrante corde que ta voix, chat mystérieux, chat séraphique, chat étrange, en qui tout est comme en un ange aussi subtil qu'harmonieux. De sa fourrure blonde et brune sort un parfum si doux qu'un soir j'en fus embaumé pour l'avoir caresser une fois, rien qu'une. C'est l'esprit familier du lieu. Il juge, il préside, il inspire toute chose dans son empire. Peut-être est-il fée, est-il Dieu? Quand mes yeux vers ce chat que j'aime, tirés comme par un aimant, se retournent docilement et que je regarde en moi-même, je vois avec étonnement le feu de ses prunelles pâles, clairs fanaux, vivantes opales, qui me contemplent fixement. L'irréparable. Pouvons-nous étouffer le vieux, le long remords qui vit, s'agite et se tortille, et se nourrit de nous comme le ver des morts, comme du chêne la chenille? Pouvons-nous étouffer l'implacable remords? Dans quel filtre, dans quel vin, dans quelle tisane noirons-nous ce vieil ennemi, destructeur et gourmand comme la courtisane, passillant comme la fourmi? Dans quel filtre, dans quel vin, dans quelle tisane? Dis-le, belle sorcière, oh, dis, si tu le sais, à cet esprit comblé d'angoisse et pareil au mourant qu'écrase les blessés,
que le sabot du cheval froisse. Dis-le, belle sorcière, oh, dis, si tu le sais, à cet agonisant que le loup déjà flaire et que surveille le corbeau, à ce soldat brisé, s'il faut qu'il désespère d'avoir sa croix et son tombeau. Ce pauvre agonisant que déjà le loup flaire. Peut-on illuminer un ciel bourbeux et noir? Peut-on déchirer des ténèbres plus denses que la poix sans matin et sans soir, sans astres, sans éclairs funèbres? Peut-on illuminer un ciel bourbeux et noir? L'espérance qui brille au carreau de l'auberge est soufflée, est morte à jamais. Sans lune et sans rayon, trouvez où l'on héberge les martyrs d'un chemin mauvais. Le diable a tout éteint au carreau de l'auberge. Adorable sorcière, aimes-tu les damnés? Dis, connais-tu l'irrémissible? Connais-tu le remords aux traits empoisonnés? À qui notre cœur sert de cible? Adorable sorcière, aimes-tu les damnés? L'irréparable ronge avec sa dent maudite notre âme piteux monument, et souvent il attaque ainsi que le termite par la base le bâtiment. L'irréparable ronge avec sa dent maudite. J'ai vu parfois au fond d'un théâtre banal, qu'enflammait l'orchestre sonore, une fée allumée dans un ciel infernal, une miraculeuse aurore. J'ai vu parfois au fond d'un théâtre banal, un être qui n'était que lumière, or et gaz, terrasser l'énorme Satan. Mais mon cœur que jamais ne visite l'extase est un théâtre où l'on attend toujours, toujours en vain l'être aux ailes de gaz. À une madone, ex voto dans le goût espagnol. Je veux bâtir pour toi, Madone, ma maîtresse, un autel souterrain au fond de ma détresse, et creuser dans le coin le plus noir de mon cœur, loin du désir mondain et du regard moqueur, une niche d'azur et d'or tout émaillée, où tu te dresseras, statue émerveillée. Avec mes vers polis, treillis d'un pur métal, savamment constellés de rimes de cristal, je ferai pour ta tête une énorme couronne. Et dans ma jalousie, ô mortelle madone, je saurai te tailler un manteau de façon barbare, roide et lourd et doublé de soupçons, qui, comme une guérite, enfermera tes charmes, non de perles brodées, mais de toutes mes larmes. Ta robe, ce sera mon désir frémissant, onduleux, mon désir qui monte et qui descend, aux pointes se balance, au vallon se repose, et revêt d'un baiser tout ton corps blanc et rose. Je te ferai de mon respect de beaux souliers, de satin par tes pieds divins humiliés, qui, les emprisonnant dans une molle étreinte, comme un moule fidèle en garderont l'empreinte. Si je ne puis, malgré tout mon art diligent, pour marchepied tailler une lune d'argent, je mettrai le serpent qui me mord les entrailles sous tes talons, afin que tu foules et railles, reine victorieuse et féconde en rachat, ce monstre tout gonflé de haine et de crachat.
Tu verras mes pensées rangées comme les cierges devant l'autel fleuri de la Reine des Vierges, étoilant de reflets le plafond peint en bleu, te regarder toujours avec des yeux de feu. Et comme tout en moi te chérit et t'admire, tout se fera benjoin, encens, oliban, myrrhe, et sans cesse vers toi sommet blanc et neigeux, en vapeur montera mon esprit orageux. Enfin, pour compléter ton rôle de mari, et pour mêler l'amour avec la barbarie, volupté noire des sept péchés capitaux, bourreau plein de remords, je ferai sept couteaux. Bien affilé et comme un jongleur insensible, prenant le plus profond de ton amour pour cible, je les planterai tous dans ton cœur pantelant, dans ton cœur sanglotant, dans ton cœur ruisselant. Mesta et Erabunda. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe, loin du noir océan de l'immonde cité, vers un autre océan où la splendeur éclate, bleu, clair, profond, ainsi que la virginité. Dis-moi, ton cœur parfois s'envole-t-il, Agathe? La mer, la vaste mer, console nos labeurs. Quel démon a doté la mer, rauque chanteuse, qu'accompagne l'immense orgue des vents grondeurs, de cette fonction sublime de berceuse? La mer, la vaste mer, console nos labeurs. Emporte-moi, wagon, enlève-moi, frégate. Loin, loin, ici la boue est faite de nos pleurs. Est-il vrai que parfois le triste cœur d'Agathe dise, loin des remords, des crimes, des douleurs, emporte-moi, wagon, enlève-moi, frégate. Comme vous êtes loin, paradis parfumé, où sous un clair azur tout n'est qu'amour et joie, où tout ce que l'on aime est digne d'être aimé, où dans la volupté pure le cœur se noie. Comme vous êtes loin, paradis parfumé. Mais le vert paradis des amours enfantines, les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrants derrière les collines, avec les brocs de vin le soir dans les bosquets. Mais le vert paradis des amours enfantines, l'innocent paradis plein de plaisirs furtifs, est-il déjà plus loin que l'Inde et que la Chine? Peut-on le rappeler avec des cris plaintifs et l'animer encore d'une voix argentine? L'innocent paradis plein de plaisirs furtifs. Tristesse de la lune. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse. Ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins qui, d'une main distraite et légère, caresse, avant de s'endormir, le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourante, elle se livre aux longues pâmoisons et promène ses yeux sur les visions blanches qui montent dans l'azur comme à des floraisons. Quand, parfois, sur ce globe, en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main prend cette larme pâle, au reflet irisé comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur, loin des yeux du soleil. Les chats. Les amoureux fervents et les savants austères aiment également dans leur mûre saison les chats puissants et doux, orgueil de la maison, qui comme eux sont frileux et comme eux sédentaires.
ami de la science et de la volupté, il cherche le silence et l'horreur des ténèbres. L'érèbe les eût pris pour ses coursiers funèbres s'ils pouvaient aux servages incliner leur fierté. Ils prennent en songeant les nobles attitudes des grands sphinx allongés au fond des solitudes qui semblent s'endormir dans un rêve sans fin. Leurs reins féconds sont pleins d'étincelles magiques et des parcelles d'or ainsi qu'un sable fin étoilent vaguement leurs prunelles mystiques. Les hiboux. Sous les ifs noirs qui les abritent, les hiboux se tiennent rangés, ainsi que des dieux étrangers, dardant leur œil rouge, ils méditent. Sans remuer, ils se tiendront jusqu'à l'heure mélancolique où, poussant le soleil oblique, les ténèbres s'établiront. Leur attitude aux sages enseigne qu'il faut en ce monde qu'ils craignent le tumulte et le mouvement. L'homme ivre du nombre qui passe porte toujours le châtiment d'avoir voulu changer de place. Spleen. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroirs encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau, qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chères. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannées, où les pastels plaintifs et les pâles bouchées seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années, l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux. Un vieux sphinx ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. Spleen. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon, embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux, des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards sans tambour ni musique défilent lentement dans mon âme. L'espoir vaincu pleure et l'angoisse atroce despotique.
sur mon crâne incliné plante son drapeau noir. Obsession. Grand bois, vous m'effrayez comme des cathédrales. Vous hurlez comme l'orgue, et dans nos cœurs maudits, chambre d'éternel deuil où vibrent de vieux râles, répondent les échos de vos déprofondis. Je te hais, océan, tes bons et tes tumultes, mon esprit les retrouve en lui, ce rire amer, de l'homme vaincu plein de sanglots et d'insultes, je l'entends dans le rire énorme de la mer. Comme tu me plairais, ô nuit, sans ces étoiles, dont la lumière parle un langage connu, car je cherche le vide et le noir et le nu. Mais les ténèbres sont elles-mêmes d'étoiles, où vivent, jaillissant de mon œil par milliers, des êtres disparus au regard familier. Léoton Timoroumenos. Je te frapperai sans colère et sans haine comme un boucher, comme Moïse le rocher. Et je ferai de ta paupière, pour abreuver mon Sahara, jaillir les eaux de la souffrance. Mon désir gonflé d'espérance sur tes pleurs salés nagera, comme un vaisseau qui prend le large. Et dans mon cœur qu'ils souleront, tes chers sanglots retentiront comme un tambour qui bat la charge. Ne suis-je pas un faux accord dans la divine symphonie, grâce à la vorace ironie qui me secoue et qui me mord? Elle est dans ma voix, la criarde, c'est tout mon sang, ce poison noir. Je suis le sinistre miroir où la mégère se regarde. Je suis la plaie et le couteau. Je suis le soufflet et la joue. Je suis les membres et la roue, et la victime et le bourreau. Je suis de mon cœur le vampire, un de ces grands abandonnés, au rire éternel condamné, et qui ne peuvent plus sourire. L'horloge. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi !» Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure, la seconde chuchote « Souviens-toi !» rapide avec sa voix d'insecte « Maintenant, dit, je suis autrefois. » Et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember, souviens-toi, prodigue, este memor. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortelles folâtres, sont des gangues qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup, c'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente, souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, où le repentir même, ô la dernière auberge,
où tout te dira « Meurs, vieux lâche, il est trop tard ». Les aveugles. Contemple-les, mon âme, ils sont vraiment affreux. Pareils aux mannequins, vaguement ridicules. Terribles, singuliers, comme les somnambules. Dardant, on ne sait où, leur globe ténébreux. Leurs yeux, d'où la divine étincelle est partie, comme s'ils regardaient au loin, restent levés. Au ciel, on ne les voit jamais vers les pavés, pencher rêveusement leur tête appesantie. Ils traversent ainsi le noir illimité. Ce frère du silence éternel, ô cité, pendant qu'autour de nous tu chantes, ris et beugles, éprise du plaisir jusqu'à l'atrocité, vois, je me traîne aussi, mais plus qu'eux hébétés, je dis, que cherchent-ils au ciel tous ces aveugles ? À une passante, la rue assourdissante autour de moi hurlait. Longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse. Une femme passa d'une main fastueuse, soulevant, balançant le feston et l'ourlet, agile et noble avec sa jambe de statue. Moi, je buvais, crispé comme un extravagant, dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit, fugitive beauté, dont le regard m'a fait soudainement renaître, ne te verrai-je plus que dans l'éternité ? Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être ? Car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. Le crépuscule du soir. Voici le soir charmant, ami du criminel. Il vient comme un complice, à pas de loup, le ciel se ferme lentement comme une grande alcôve, et l'homme impatient se change en bête fauve. Ô soir, aimable soir, désiré par celui dont les bras sans mentir peuvent dire « Aujourd'hui, nous avons travaillé, c'est le soir qui soulage » les esprits que dévore une douleur sauvage, le savant obstiné dont le front s'alourdit, et l'ouvrier courbé qui regagne son lit. Cependant, des démons malsains dans l'atmosphère s'éveillent lourdement comme des gens d'affaires et cognent en volant les volets et l'auvent. À travers les lueurs que tourmente le vent, la prostitution s'allume dans les rues. Comme une fourmilière, elle ouvre ses issues. Partout, elle se fraye un occulte chemin, ainsi que l'ennemi qui tend un coup de main. Elle remue au sein de la cité de Fange, comme un ver qui dérobe à l'homme ce qu'il mange. On entend çà et là les cuisines siffler, les théâtres glapir, les orchestres ronfler, les tables d'hôtes dont le jeu fait les délices s'emplissent de catins et d'escrocs, leurs complices, et les voleurs qui n'ont ni trêve ni merci vont bientôt commencer leur travail, eux aussi, et forcer doucement les portes et les caisses pour vivre quelques jours et vêtir leur maîtresse. Recueille-toi, mon âme, en ce grave moment, et ferme ton oreille à ce rugissement. C'est l'heure où les douleurs des malades s'aigrissent, la sombre nuit les prend à la gorge, ils finissent
leur destinée et vont vers le gouffre commun. L'hôpital se remplit de leurs soupirs. Plus d'un ne viendra plus chercher la soupe parfumée au coin du feu, le soir, auprès d'une âme aimée. Encore la plupart n'ont-ils jamais connu la douceur du foyer et n'ont jamais vécu. Rêve parisien. De ce terrible paysage, tel que jamais mortel n'en vit, ce matin encore l'image, vague et lointaine, me ravit. Le sommeil est plein de miracles. Par un caprice singulier, j'avais banni de ces spectacles le végétal irrégulier, et peintre fier de mon génie, je savourais dans mon tableau l'enivrante monotonie du métal, du marbre et de l'eau. Babel d'escaliers et d'arcades, c'était un palais infini, plein de bassins et de cascades, tombant dans l'or mat ou bruni. Et des cataractes pesantes, comme des rideaux de cristal, se suspendaient éblouissantes à des murailles de métal. Non d'arbres, mais de colonnades, les étangs dormants s'entouraient, ou de gigantesques naïades, comme des femmes se miraient. Des nappes d'eau s'épanchaient bleues, entre des quais roses et verts, pendant des millions de lieues, vers les confins de l'univers. C'étaient des pierres inouïes et des flots magiques, c'étaient d'immenses glaces éblouies par tout ce qu'elles reflétaient. Insouciants et taciturnes, des ganges dans le firmament versaient le trésor de leurs urnes dans des gouffres de diamants. Architecte de mes féeries, je faisais à ma volonté, sous un tunnel de pierreries, passer un océan dompté. Et tout, même la couleur noire, semblait fourbi, clair, irisé. Le liquide enchâssait sa gloire dans le rayon cristallisé. Nul astre d'ailleurs, nul vestige de soleil, même au bas du ciel, pour illuminer ces prodiges qui brillaient d'un feu personnel. Et sur ces mouvantes merveilles planaient terribles nouveautés, tout pour l'œil, rien pour les oreilles, un silence d'éternité. En rouvrant mes yeux pleins de flammes, j'ai vu l'horreur de mon taudis et senti, rentrant dans mon âme, la pointe des soucis maudits. La pendule aux accents funèbres sonnait brutalement midi, et le ciel versait des ténèbres sur le triste monde engourdi.